6 mai 1786. Ah, j'ai donc le secret des larmes de ma sœur. Puisse mon sacrifice acheter son bonheur. Tout à l'heure au jardin, pensif et solitaire, je traînais au hasard mes pas distraits à terre, dans l'allée au couchant le long de la maison. Mon pied, qui s'imprimait sans bruit sur le gazon, ne retentissait pas dans l'herbe où je l'appuie, plus que l'oiseau qui pose ou la goutte de pluie. Je tenais dans ma main ce livre autant de pleurs, coule du cœur de Paul et des yeux des lecteurs, quand, le canot parti, chaque coup de la rame emporte Virginie, arrache l'âme à l'âme. Je sentais tout mon cœur se fondre de pitié, et la page toujours restait lue à moitié. Tout à coup quelques mots murmurés à voix basse fixèrent ma pensée, mes pas sur la place. Ce bruit inagité dans le muet enclos, ces sons entrecoupés de timides sanglots, s'élevait, s'abaissait de distance en distance, puis moirait étouffé dans un morne silence. Inquiet, j'avançai d'un pas discret et sûr, vers la fenêtre basse et sous l'angle du mur. J'écartai de la main les pampres de la treille, et de la jalousie approchant mon oreille. Et plongeant un regard dans la nuit du boudoir, j'entendis et je vis un seul rayon du soir qui brisait les barreaux et les feuilles obscures, éclairait à demi la chambre et les figures. Ma mère était au fond, assise au bord du lit, les yeux sur un papier, comme quelqu'un qui lit. L'ombre de ses cheveux me cachait son visage, mais j'entendais tomber des gouttes sur la page. Ma sœur, assise auprès, un de ses bras passés, au cou de notre mère avec force embrassée, le front sur son épaule et noyé dans sa robe, pour cacher la rougeur que la pudeur dérobe, s'efforçait vainement d'étouffer ses douleurs. Des mèches de cheveux qui ruisselaient de pleurs, détachées de sa tête et collant sur sa joue, le mouvement d'un sein que le sanglot secoue, et le son de deux voix brisées, tout trahissait, deux cœurs brisés eux-mêmes, et des pleurs qu'on versait. Il est donc vrai, disait ma mère, il t'aime. Et toi, tu le chéris aussi, plus que moi-même. Hélas, je comprends trop ce tendre et triste aveu. Pouvoir uni un jour était mon plus doux vœu. Mais Dieu, qui de ses dons fut pour nous trop avare, vous unit d'une main, de l'autre vous sépare. Quand je te donnerai, ma fille, tout mon bien, ta dot à peine encore égalerait le sien. Et, tu le vois, un père inflexible à vos larmes, compte pour rien son fils, son désespoir, tes charmes. Si tu n'apportes pas à sa famille encore, avec tant d'innocence et tant d'amour, de l'or. De l'or. Ah, si mes pleurs au moins pouvaient en faire, on verrait ce qu'il tient dans les yeux d'une mère. Dieu le sait. Je voudrais acheter à ce prix un époux pour ma fille, une femme à mon fils, mais je n'ai que ce champ, trop étroit héritage, qu'entre ton frère et toi ma tendresse partage. Sachons donc, mon enfant, oublier et souffrir. Oublier, non, jamais, ma mère, mais mourir. Puis je n'entendis plus qu'à voix basse un mélange de plaintes, de baisers. Puis la voix de quelque ange me parla dans le cœur, et, d'un pied suspendu, je m'éloignai pleurant et sans être entendu.